Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisa uthetha ngendaba ke yale ndodanyana ke yakwaSibongiseni Mthethwa, the Ox. Abantu abanintsi ke sifuna ukubacacisela into ethi ke nje, okanye masiqale kwintetha kaJunior Khanye apho atshoyo athi ke ebemncoma ke uSibongiseni Mthethwa kule match siphuma kuyo, kodwa wanento ethi kodwa ekugqibeleni wathi akayithi loo nto uyamvuma njengeplayer ke engathi intswembu for Kaizer Chiefs. Uthi ke la kulaa mdlalo bebewudlala ngecawe kwesasisu noko ibonakele indima ke kaSibongiseni Mthethwa. Masingene ke thina ke qatha kuloo meko ke Junior Khanye mfana omdala. uSibongiseni Mthethwa kudala siyicacisa into yakhe, angeke nikwazi ukumbona xa edlaliswa nee-defensive midfielders ezimbini iKaizer Chiefs ifike nje zisuka idefend. Okokuqala uSibongiseni Mthethwa phaa kulaa midfield eKaizer Chiefs uyamakha awine ibhola umfana omdala. Uyabona ke xa nizamdlalisa nabadlali abakwazi udlala ibhola abafana noMfundo Vilakazi, abafana noMduduzi Shabalala, abafana noLilepo, abafana ke nale ndodanyana ke kaNkosi Ndiphile Ngcobo, playmaker ke yeKaizer Chiefs uNkosi Ndiphile Ngcobo. Xa nimfaka nabantu abanjiya abazokwazi uba bathathe ibhola bayidlale, uSibongiseni Mthethwa ngeze abonakale wiki, uyawusoloko umfana omdala ebonakala edlala. Kodwa xa nizamdlalisa noNdlovu nimdlalise nabantu abafana naye ngokokudlala kulaa midfield ke yeqela leKaizer Chiefs, niyambulala ngoba uzaziwina ezibhola aphinde azilahle, ngoba akazuzazi uba wakazithini, ngoba aba bantu adlala nabo bayafana naye. Kanti xa idlala ke nabantu ke abafana noVilakazi abaneskili, abakwazi upasa, abakwazi uatheka, owakho umsebenzi wenza ugqibe, asogqiba abukele athi bafana bamenzani into enidume ngazo nina. Mna ndiza kunemakhela ndingumthethwa, ndizoba lidonga lokugqibela, ndizoba lidonga apha ke olukhusele nina into nizawuyenza. Niza kwenza le timu uba mayiwine, niza kwenza le timu into yokubana ke mayiphefome idlale. Kodwa ezo zinto zimbini nizawuzixhoma kuyo Mthethwa, nithi makamakhe, nithi makapase, nithi makenze itimu into yokubana mayidlale, nawubeke niyambulala, akazubonakala, uzoba wiki kakhulu. Futhi ke loo nto yawukhokhelele ekubeni ke akhalazelwe rhoqo ngabantu. Kodwa xa bemseta bemfaka nabantu abakwazi udlala, soze uMthethwa abe namaphutha. Umzekelo phaa ngecawe, umsebenzi kaMthethwa ube lula kakhulu phaa, ngoba phambi kwakhe ibinguNkosi Ndiphile Ngcobo athi asojonga ecaleni abone uMduduzi Shabalala, athi asophosa amehlo phezulu abone le nkwenkwanyana ke yakwaMfundo Vilakazi, athi asawujonga emazantsi abone uGlodi Lilepo, athi asophosa amehlo phambili abone ke uIgadora, abone into yokubana ke le timu yakufuna udlala namhlanje. Mnu wam umsebenzi nguSibongiseni Mthethwa kukuba makhela, ndidifende, ndibe ludonga. Bona bathatha amaqithi wam endiwamakhile bathatha ngodlala, bona badlalisa itimu. Yawuba njalo ke baphulaphula imeko ke kaOx Mthethwa. Nani ke baphulaphula ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.